iterum ex autore Robertus Fluctibus, ex librum tomum, utriusque cosmi maiori sicet et minoris metaphysica, physica, atque technica historia in duo volumina secundum cosmi differentiam divisa. Continuens, ex tomum duo, yeah, tractatus duo, parts duo, liber primus, de musicae, subjecto. Caput unam de musicae definitione etymologia et inventoribus. In musica primum considerantur eius, definitio etymologia et inventores. Definitio musicae quae sumpta generaliter definitur atque specialiter. Generaliter definitur scientia divina quae omnia mundana in violato vincula connectuntur, et qua in re unaquaque par aequali proportione parire fertur. Haec musices definitio mundanae, humanae, et instrumentali convenit. Specialiter definitur, scientia bene canendi, fides pulsandi, cantusque bene et congrue componendi, in gravibus et acutis, atque dehuis musicae subjecto hoc in templo tractabimus. Atque etymologia musicae derivatur enim eius vocabulum vel amoes, quod est aqua Latine, quasi scientia iuxta aquam inventa, quod sine humoris beneficio nulla cantilena, vel vocis delictatio subsistit. Atque etymologia a musis, secundum fabulas et musae dicuntur a muso, id est quaero, quod ut antiqui volunt vis carminum, et modulatio vocis quae rebantur. Hoc etiam confirmat Socrates apud Platonem in Alcibiade, qui primus artis musicae praesites, musas, attestatur, a quibus musica nomen accipit. Atque hinc est quod thaliam, quios templi custodem finximus, quae iucunditate caetaris octo sui ordinis longe praecellit. Atque etiam inventores musicae, nam secundum moesen tubal de sturpe caen ante deluvium, quius artis inventor fuit. Atque apud Gracchus pittoras, quius artis primordia ex maleorum formis et cordarum extensarum percussione invenit, qui circa hanc scientiam dio laboravit, nec tamen certi aliquid de ea invenire potuit, et in hoc dio aestuans, secumque in definentur, multa revoluens. Tandem ad quandam officiam fabri ferrari venit, ubi questam cum quinquibus marculi super unam incudem ferientes vidit, eosque suis ictibus quadam consonantiam facere percepit. Unde maleos ponderari iusit reiectosque uno qui caetaris erat dissonans. Reliquos marculos istis ponderibus appendebat, ut primus duodecimus, secundus nonos, tertius octavos, quartus sextus ponderaret. Ex his itaque ponderium numeris consonantia nascuntur, quibus tota ars musica constat, scilicit diapeson, diapente, et diatessaron, ut in arithmetica nostra musica latius disceptavimus. Post Pythagoram Boethius floruit, et mirabilia in hac arte reliquit,
deinde Guido Monacus, qui systematis erat inventor. Huic succesit Franco, qui in cantu mensurabili figurarum alterationem, perfectionem et imperfectionem posuit. Quod autem ad musicae originem instrumentorumque musicalium inventionem attinet, magna oritur inter scriptores controversia, nam ipse Pythagoras displiniam hanc non ab omnibus inventam afferit, sed ab ipso mundi opifece, qui orbes cae lestes harmonia quadam intervallis ac motionibus ciere fecit, ex qua musica affermat musicam humanam pro manesse. Poetae Apollinem, huius scientiae ducem et moderatorem faciunt, nec certe sine ratione cum apud ipsos sol sit quasi dux et princeps orbium relinquorumque luminum moderator. Mens seu anima mundi et ipsius coeli cur. Heraclides Ponticus Iovem facit cantuum inventorum. Ampion Iovis et Antiopes filius lyram invenit, et Terpander primus lyrae regulas edit. Apollo cytaram invenit et tibiam secundum macrobrium. Pythagoras musicam primus invenit, eius sententiam magi sequemur, at secundum Plinium ampion et cetione ipsam primum parte fecerunt. Secundum non nullos Lanisus Hereonos Cabrini filius, qui Periandri loco unus et septem sapientibus Graeciae enumerabatur. Primum librum de musicae scripsit. Tyrrhenus tu bas invenit, Phrygii tibias, Latini cytaram, Mercurius lyram, et Fannius fistulam.